Avant d'entreprendre le bouchage des drains de la borne d'incendie, inspectez la zone environnante pour vous assurer que la borne d'incendie se situe à la bonne hauteur et qu'il est facile d'y accéder. Fermez la vanne secondaire pour couper l'alimentation en eau. Ouvrez la borne d'incendie pour libérer toute pression d'eau résiduelle. Assurez-vous qu'elle fonctionne facilement et que son ouverture complète nécessite de 16 à 18 tours. Enlevez le bouchon de la prise de boyau pour vous assurer qu'aucun écoulement d'eau n'est présent. Enlevez les boulons du chapeau. Ouvrez la borne d'incendie pour libérer complètement l'ensemble du chapeau. Enlevez l'ensemble du chapeau et la garniture. Insérez le dévisseur de siège. Vissez l'écrou de retenue sur la tige supérieure. Fermez la borne d'incendie pour éviter d'endommager le robinet purgeur. Dévissez le siège du robinet principal, tournez dans le sens anti-horaire. Enlevez le dévisseur de siège et l'écrou de retenue. Soulevez le mécanisme intérieur sécuritairement. Déposez le raccord de sûreté sur le dessus de la borne d'incendie, puis ressaisissez-le. Identifiez l'orifice de drainage. Insérez le raccord conique dans l'orifice de drainage. Lubrifiez à l'aide de la graisse de qualité alimentaire. Réinsérez le mécanisme intérieur. Vissez le siège du robinet principal, tournez dans le sens horaire. Insérez le dévisseur de siège. Vissez l'écrou de retenue sur la tige supérieure. Fermez la borne d'incendie pour éviter d'endommager le robinet purgeur. Serrez le siège du robinet principal. Enlevez le dévisseur de siège et l'écrou de retenue. Positionnez la nouvelle garniture et l'ensemble du chapeau. Serrez l'ensemble du chapeau en laissant un jeu de 1/4 de pouce pour faciliter l'alignement. Insérez les boulons dans le chapeau. Fermez complètement la borne d'incendie pour fixer la garniture. Serrez les boulons du chapeau. Réinstallez les bouchons sur les prises de boyau et la prise de pompage. Ouvrez la vanne secondaire. Ouvrez la borne d'incendie et identifiez s'il y a présence éventuelle de fuite.